tuli massikkiri. Tania tu bawang yaseng assikkirikeng ibaca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar dimaknai sikkir. Mabbere kada mappakalebbiki, mappakarajaki, mappakatokiki padatta rupa tau, termasuk juga makna sikkir. Jadi narekko engka to makessing timu-timunna mabbere kada tuli sessurungiki. Tapi narekko engka to mabbicara makurang ajar meni engkalinga, macokka meni engkalinga, macolla meni engkalinga, aja muani pittama suruga, lise neraka ko. Nasaba lilamu, iyatu lilae wedding jaji esso-esso te mancaji pabere amala gara-gara lila, wedding to jaji esso-esso mancaji pabere dosa gara-gara lila. Yusallimuna bil ummati, naseng Nabitta, asalamakenna ummaku tagattungngi pole ri cappa'na lilana. Engka biasa makkunrai kepada makkaka magi de nenre bapakna akki masigie, idi kita tu menre masigie, aga nabalingka, we ustaz, wedding ammi kasi tello doangeng, iwerengi hidayah menre masigie. Iye makkunrai mopa iye, nasaba nello doangengngi, nellongi untuk yello doangeng lakkainna. Tapi iye tosi bene cilaka. Magi de menre lakkemu ki masigie. Ai, mulle tu happusare lakkekku, alemu mabburusu. Nigero tania balinna ada. Bennengngi makkeda tello doang kasi wedding amani. Insya Allah ini namanya walisanan zakir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tongengngi macika bolana, tapi engka kata-katana Nabitta, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surgaku, istriku laksana bidadariku, suamiku adalah mutiara sekaligus pahlawan hidupku." Aga Nabitta, werekkadani modala'na, tania oto Pajero, tania oto servi, tania, werekkadani. Narekko makessingngi timu-timunna makkunrai, timu-timunna lakkaie, baiti jannati. Tapi narekko maja timu-timui, baiti nari, rumah tanggaku nerakaku. Ya, apa itu makkunraie, biasa je tu manenna makkunraie, biasa manenna makkunraie. Pawaka mabbicara. Asal mabbicara makkunrai maleng, hai, pokokna jadi cappu. Tapi syukur-syukur ki, selama engka yaseng corona, selama engka yaseng corona, mega to hikmahna nasaba mabbunga-bunga ro makkunrai kasi. Pabbene de na bunga-bunga di mana na makkunrai. Nah, itu hikmahnya itu. Jadi, ku meloki madeceng, Pak, tapadecengi timu-timutta. Iye tomai itu biasa namagassara memang berekkada nasaba lilana de nengka nabbaca Quran. Narekko engka baca-baca Quran tau ijagai lilana ki Puang Allah Taala sarekkuammengngi de natutu fero. Ya, ini yang pertama. Nasaba ada waktu 15 menit saja. Yang kedua, aga murana kita, yaitu al-wajhu qalban syakiran. Wajahnya orang yang hatinya selalu bersyukur. Itu atie, tongeng itu degaga saddanna itu atie, tapi risseng kedo-kedona tau. Tudang-tudanna tania risseng makkeda tau e tudang-tudang kessing atinna iye. Jelli-jellinna bawang tau irita, irisseng makkeda jelli-jelli peddi ati. Semme-semmenna bawang tengkalinga, irisseng makkeda semme-semme peddi ati ya. Jadi itu atie susah untuk dibohongi. Makanya hati-hati dengan hati, karena hati itu adalah saksinya Allah pada manusia. Siapa yang mengingkarikan hatinya, itulah yang mengingkari Tuhannya. To sukkuru e, makessing itu ri tappana bercahaya. Tapi iyaro de nasukkuru, manessa motu kita. Sipeka-peka tujunna, siddi lo yawa, siddi lo yasa. Nasaba magi, de gaga sukkurkenna. Ini yang kedua, qalban syakira, hati yang selalu bersyukur. Utamana biasa ku selleng biningngi. Narekko engka ana'na biccu, makkeda emma'na, "Pak, tonrangi ana'ta ko saliwengnge, maka mannasu ila." Isenna teni lapong manana majago rana bapakna. Woi, emma'na, kesero na penting saliweng. Jokka sikasi iya, disseng, dicamui bangun. Iyalengngi penga bapakna. Sisenna engka tau lalo, makkeda tau lalo, "Weh, gerettanna idala." Tappa mette magatti bapakna, makkeda, "Iye, bapakna mupa mageretta." Jadi ko mageretta i anakna bapakna, aku teme anakna emma'na. Ini namanya tidak ada makna syukur. Di bulan suci Ramadan ini, Pak Bu, luar biasa syukur, narekko ki Ramadan e syukur, lebih-lebih perlu syukur lagi saliwenna lo Ramadan. Tapi narekko ki Ramadan e syukur, hati-hati. Iye virus corona degaga wedding pakario-rioki idi to mateppe'e, hanya syukur, karena syukur itu satu paket dengan kebahagiaan. Iya. Jadi sininna tomatoa malebbiku engkae mangkalinga. Contohna, engka hadde'na Nabitta makkeda, "Tasahharu fa inna sahuri bil barakah." Pada otokko manre subuh. Pada otokko manre subuh. Nasaba iyatu anre subuhe akkoro monro barakka'na puasae. Tongengngi sunnah hukunna anre subuhe, sunnah hukunna anre subuhe. Tapi akkoro monro nataro barakka'na Puang Allah Ta'ala puasae. Niga-niga mega nanre ku manre subuhi, mega barakka'na puasana. Niga-niga cedde nanre narekko buka puasawi, tau sukku appalanna puasana. Nasaba iyaro Nabitta, iyapa nasukku anrena ku wenninna Ramalangnge, sukkupi sempajang tarawena. De'na pada tau sega makkukkue. De'na je nabuka, mappabukai meni. Agi-agi lalo yolona itoro lette timunna. Engkana utamana napayang iyaro yasengnge buka puasa, Pak. Buka pengalamanku ke kampung tugas ceramah. Sioloka nasaba mega anrewe na tauwe. Ya, 20 penne pisang ijo. Na si lima mabbawa ko lalenna masigi. Nengka ro wewa siolo dicucu cedde alena iya. Weh, watanna manre. Naperibammi penne campur sita dua pisang ijo ko penne iya, tapi sipolo manre tellu penne. Gini-gini kali te manre, gini-gini cara manre, dia itu nak kecil, lembek betul ya. Sisenna melo massempajang mangaribi. Sanre-sanre ni ibadah ni masigi ula-ula matanna. Makkedani tauwe magi, Ustaz, mate kafarana ewa sideppe maka habis. Ni tenga si lasa besar ni. Icallaki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro anre subuh napagguruki Puang Allah Ta'ala sabbara, narekko bukaki napagguruki Puang Allah Ta'ala syukur. Iya, narekko to manre ni sesuai dengan porsi tubutta, tajeng-tajeng paccalla Puang Allah Ta'ala. Kamu nataseng yasengnge paccalla berdiri tau, namo messo icalla tu jadi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de nasuwe-suwe sibawa porsinya. Tenre Nabitta, seddi mi karoma siteggu wai, selesai urusan. Iye mananre napasukku anrena Nabitta, ku wenninna Ramalangnge, sukkupi sempajang tarawih. Kemudian yang ketiga, niga pitappa, yaitu al-wajhu as-sabru indal musibah, sabbara mui faccoba. Apakah musibah kematian, kebakaran, kecelakaan, atau penyakit, selalu dia tersenyum karena dia yakini bahwa musibah ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Aga nakirani alena tauwe mateppe ri Puang Allah Ta'ala ri gau engkana de nengka dicoba. Pede matanre tu teppe'na tauwe, pede matanre tu paccobana Puang Allah Ta'ala. Musibah satu paket dengan orang beriman. Narekko to mateppe ipakennai abala asenna musibah, narekko to munafik ipakennai abala asenna teguran, narekko kafir ipakennai abala asenna kecelakaan. Makanya orang beriman tidak pernah ada kecelakaan baginya, yang ada adalah musibah. Kemudian yang terakhir, niga pitappa matu ri suruga, yaitu al-wajhu yakhrujuna minad dunya bil iman. Wajahnya orang yang meninggal dunia dengan membawa iman. Naccappuri deceng, mattengngang massempajang, namate si, wah, cakkana Tuhan. Nasaba depa nyawana, ipitengngeng monrona ki suruga. Mattengngang